Pizing ni, September 15. Tuni sim ding Matthew a lian 28, a neu 16 pan 20. Pai unla midang khempeuh keima nungzui mi suaksak un. Matthew a lian 28, a neu 19. Khrist nungzui suahsakna. Basketball kimawl hun hong tun ciangin ka venga kimawlna tualah a hilhpa in a tual nawl panin, "Lawn vo," ci-in a kimawl a sangnaupangte a otsan ka za zel hi. A lekhat a tukpeng kikhak kilot uh hi. A khut uh tawh tukpeng satin lei-ah a zuansak zong a ut mahmah uh kimawl zia khat hi. Kung sungah a tukpeng lutsakin mat a ngah ding a hanciamna uh le kimuanlahna lungsim teng tawh kimawl khawh hun a lang bang hong beito ziau hi. Tua bangin a hanciamna uh a tawpna ah kilamdanna hong om hi. A siapa thu mangin lunghianna teng paikhia a, kungah a khup loh zel uh hangin gualzawh matut ding a kisinsin uh ahi hi. Jesu in zong i lunghianna teng paikhia in mite ama nungzui i suahsak ding hong hilh hi. Leitung ahi a, vantung ahi zongin vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia khin ta hi. Tua ahih ciang note pai unla, midang khempeuh keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Tua ciangin note tungah kong gen thute khempeuh a zuih nadingun na hilh un. A cihnop taktak pen i nopsakna mun pan paikhia in Pasian in ei tungah hong bawl thuphate a tangko khia ding i hi hi. A genthei i vengte thuakna va thuakpih in Jesu itna i va lahkhiat ding zong ahi hi. Ngaihsut le gen bek tawh hi loin i kuankhiat ciang bekin ahih taktak thu i thei pan ding hi. A tawpna ah haksat dinga i up thute Jesu thuneihna tawh hanciam sina ama nungzui ding mi i zot ding ahi hi. Jesu in, "Hun bei dongin note hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk ta un," ci-in hong kamciam hi. Nungzui suahsak ding vai-ah bang launa le lunghianna na nei hiam? Bang hang lau-in lunghiang na hiam? Khrist hong sapna na koici dawn ding hiam? Pa aw, nungzui suahsak zia ka kisin kul hi. Tua manin lunghianna hong hepkhiatsak inla, ka hanciam zawh ding hong tawsawn in. Amen.